post of Secretary of BCDC. फरेस्ट गार्डआव आङो पास जादोंमोन 8-9,000 শিক্ষকৰ নিযুক্তি হ'ব खुलुमबाय लोगोफोर आसा खालामो बयबो मोजाङैनो दङ दिनैनि जोंनि सावरायनो गोनां टपिक्सआ जाहैबाय दा BTC नि जा जबखौ सिगाङाव VCDC आरो फरेस्ट गार्ड एबा फरेस्टार 1 दा बैफोरनि रिजाल्टखौ सिगाङाव होखांबाय एबा एपइन्टमेन्टखौबो रानखांबाय दा बेनि उनाव जाय कैंडिडेट बिथांमोना माने गोबां नम्बर मोननानैबो माने जबखौ मोनाखै दा बेफोरबायदि कमप्लेन होनानै दिनै हाई कर्टआव केस होनायखौ जों नुनो मोननाय जादोंमोन नाथाय बेनि उनाव दिनै मा एक्शन जाखो एबा माबेसिम थांखो दा बेखौ जों मिथियाखैमोन नाथाय दिनै जोङो हाई कर्टआव मोनसे हियारिं जादों दा बेखौ जों नुनो मोननाय जादों अब्ला बे भिडिअनि गेजेरजों नोंथांमोना हाई कर्टआव हियारिं जानाय एबा इनभेस्टिगेट खालामनाय दा बेखौ नोंथांमोना नायलांनो हागोन लोगोसे नम्बर 2 आव 92 मार्क मोननानैब्ला माने फरेस्टनि जबखौ मोनाखै दा बेफोरबायदि मोनसे एलिगेशन लाबोनाय नुनो मोननाय जादों माने जाय कैंडिडेटआ माने एग्जाम होदोंमोन एबा बिनि उनाव फाइबाखौबो होदोंमोन दा बेनि उनाव 92 मार्क्स मोननानैबो माने जबखौ मोननो हायाखै दायो बिथाङा दा BPF जइन जानानै दा बेफोरबायदि बिबुंथिखौ लाखिनायखौ जोङो नुनो मोननाय जादों लोगोसे थार्ड नम्बराव 8 निफ्राय 9,000 टिचारनि जबखौ 10 अक्ट'बराव एपइन्टमेन्ट होगोन दा बे खोथाखौबो जोंनि आसामनि CM मोनगोनां डक्टर हेमन्त बिश्व शर्मा बिथाङा मोनसे सर्सनि गेजेरजों दा बेखौ जोङो फोसावनायखौ नुनो मोननाय जादों 8 निफ्राय 9,000 टिचारनि जब दा बेखौ एपइन्टमेन्ट होगोन 10 अक्ट'बराव दा बेखौ रोखायै बुंनानै होदों दा नोंथांमोना इन्टारेस्टेड बा जोबजासिम भिडिअ नायलांबाय था दा बेयाव नोंथांमोना गासै इनफरमेशनखौ मोननो हागोन अके गोजोन्थों Yes, Lordship. More surprisingly, that only rule numbers have been declared. No names of the candidates who have been qualified for the post of Secretary of BCDC was declared. Okay, all these are available or not, Mr. Nayak? And Can it be furnished? For all these informations, my friend could have filed one RTI application also. RTI, Filing a writ petition, Lordship. RTI, we have approached Especially, before Lordship, the, no grievance has been expressed, Lordship. What is the grievance? my lord, mainly this recruitment process, interview and written test is conducted by Central Selection Board of it is Kokrajhar, and in their official website, my lord, this result has not been uploaded, and it is a trend that nothing is given in their website. You have candidate have to It has been published in a newspaper at least. newspaper, Right. but And if you the go on marks, releasing 430 names, it will cost you a fortune. my lord, Cost today's a fortune. But yes, there should have been alternative arrangement that at cut-off. least, yes, cut-off marks obtained by the petitioners, no roster of But reservation. did you prefer any application? Yes, we had approached before the Central Selection Where Board, is- and Where is I that? have given statement, and we have filed already RTI applications, but Where is their that? reply is that we will not provide any information to individuals. Come with an organization, file an application from organization, then we would be able to. No, furnish your for this. annexers Roman 6. RTI applications I have not annexed here, but we have already filed a. Where have you stated? I have stated. Kindly find at Mr. Nayak, Yes, my lord. for prayer page 14. 3, 4 and 5. And 3, 4 and 5. I'm not saying others. So far as the number received by the respective petitioners, Lordship, that can be furnished, no issue, Lordship. No, also the last cut-off mark. cut-off marks, it is otherwise how to. That for transparency, that should be Yes. there. Lordship. What is the total marks obtained by the candidates in a written and viva? You have definitely maintained a Yes. and In that cut-off marks category-wise. At least that much right a candidate has. Yes, yes. And No transparency was maintained. 3 and 4 only. 3 and 4. 3 and 4. I think that is reasonable. Others are not. Lordship. Then in that situation, Lordship will take up this matter before vacation only, Lordship. Then I will furnish these instructions, Lordship. Lordship will not issue notice we at can, this. you can furnish within 10 days. Thereafter, you ओमफ्राय आं गगालागि गामिनि ओमफ्राय आङो दाखालि थांनायसो रिसेन्टलि थांनायसो बावैसो थांनाय जेनेबा फरेस्ट गार्डआव आङो पास जादोंमोन पास जानानै आङो
92% मोनदोंमोन बिनि बेलायावबो आङो पास जाखांनायनि उनाव जोंना खारनाय जादों खारनायनि बेलायावहायबो आङो पास जादोंमोन आरो बिनि बेलायाव पास जाखांनानै आरोबाव इन्टारभिउ जाबोदों माने मोनथाम प्रसेसै जादों आरो इन्टारभिउ पास जाबाय पास जानायनि उनावहाय आङो माने मोजां फिथाइखौ मोननो हायाखै आरो ना मोजां फिथाइ मोनैनि जुनै जोङो दाखालिबो मा खालामदोंमोन ना स्टुडेन्टफ्रा दालाय प्रटेस्ट खालामाखै होनबा ना माखासे सुबुंफ्रा ज' जानानै एबा जाय पास जायाखै ज' जानानै प्रटेस्ट खालामदों बेफोरनि बेलायाव जों नायोब्ला ना दानि जे सरकार जे सालायगासिनो दं बिसोरखौ जों गाज्रि मोननानै जों दा बिजेपि दलाव हाबफैबाय 10 অক্টোবৰত প্ৰায় 8-9 হাজাৰ শিক্ষকৰ নিযুক্তি হ'ব শিক্ষকৰ প্ৰতি বছৰে ৰিটায়াৰমেণ্টটো হয় গতিকে আমি নিযুক্তি দিয়াৰ চেষ্টা কৰোঁ কেতিয়াবা হাইকোৰ্টত কেছ আদিও থাকে তাৰ মাজতে মই ভাবোঁ যে পৰিৱেশ আগতকৈ ভাল আৰু ভাল কৰিব লাগিব আদৰ্শ এলপি নহয় হাইস্কুলে হ'ব এলপি আদৰ্শ কৰাৰ কথা আমি চিন্তা কৰা নাই কিন্তু হাইস্কুলবিলাক আমি হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী কৰিম